Allah. Peki. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Dersime du me got ki netice şekli evveli kıyasi ce açıkın belline mece çekirin. Çağırın. Ve zalike. Ev ya hasılı sabit e İza kâne kullu cebe bil fi'li. Ku em bêjin ce beye bil fi'l beye yani hakikaten ev ne ev hê bibe ew veya belki bibe ew bil fi'l ew e wexta ku ew bil fi'l ew be ce be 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 jî e be wê gavê ce jî ey. Wisa he? Bil fi'l. Fakat ji quwawiye bibe e be be jî bibe e ce jî ji quwawiye bibe e ji quwê ez nanim ku qadim mêrkê Bosatiyê Kinyatê ku tuxumê belkî ajot ezam şîn bibe nebe. He? Belkî bibe belkî nebe. Belkî de îş çê nabe. Dibê wezalikê îda kane kullu ce bil fi'li keyfe kane. Çawa dibe bire eger ku bil fi'l ew be keyfe kane. Ku ew be tamam. Ve ama îda kane kullu ce be bil imkani. Belkî be. He? Eger bi belkî be feleyse yecibu en yeteaddel hukmu min be ila ce teaddiyen beyine. Tamam. Eger ku bi belkî be ne wacib e ku hukm tu bê ce be ye. Ne war e? Kullu ce be belkî bibe be belkî bibe ê bi belkî be ne wacib e ku hukm ji beyê here balkeyê be. Ne lazım e. Teaddiyen beyinen yani teaddiki açık nî nabe yani İlla ê bibe nîne, illa ku bibe nîne ne lazim e ku bibe, ê bibe jî ne bellî ye, ê wê gavê hukm ji beyê bi bal ceyê ve ma. Equlu apo Tusi dibin evê kelamên şarihê musanifê manê çi ye? Mana ev e. أن كون إنتاج هذه أن كون إنتاج هذه القرائن وكون النتيجة تابعة للكبرى في الجهات المذكورة إنما يكون بينا إذا كان الأصغر داخلا بالفعل في الأوسط. آه. معناه أذا أظن نتيجة فان قرينا قرائنا قرآن مجي بحث كرن وكان النتيجة كتابعة جبو كبرايرا أجل طبي مثلا تبيع العالم متغير وكله متغير وكله متغير عالم متغير كله متغير يبي قافي حادث حادث لما العالم حادث كونا نتيجة تابع كبرى بوان جهاتكم مقوتن ضروري لا ضروري دوامي لا دوامي وجوبي وممتنعي أوانا إنما يكون بينا إذا كان الأثر داخلا بالفعل في الأوسط. وقتاكو محمول أصغري محمول يعني خبري حد أوسط. إذا وقت حد أوسط يعني مثلا العالم متغير وكل متغير. الإنسان حيوان وكل حيوان. إذا ولا ملك اللي الجواب يبيدو. طب دريج لك اللي بيا تمام. إنما يكون بينا إذا كان الأثر داخلا بالفعل في الأوسط بالفعل الأوسط تماما نتيجة تماما. وذلك يكون في الصغريات الفعلية الصغريات يعني بوينة. موجبة كان شيء بوني أو صليبة شيء نبوني يلزمها. Lazimê wan suxreya titê mucîbeten fi'liyete mucîbeka fi'lî bîzatî bûye. Ema îza kanetî suxra bîl îmkanî belkî bibe. Feleyse teaddîl hukmî minel awsatî ilel asxerî teaddiyen beyîne. Derbasbûna hukmê ji awsatê bi bal asxerê ve ku teaddîkî beyîn be nîne. Bel innema yeteaddew bil quwwe yanî belk ji quwa wî ye. Ew jî ji îmkanê ye. Wê gavê ku bil quwe be we yehtacu ila beyanî. Welhasil mesele ev e. Enne qiyasatî hâze şeklî kamîleten îzâ kânetî suxra fi'liyet. Suxra fi'lî be, bî zatî eynî be, meydanê be, ber çava be, bûyî be, ev ya temam e, kamîle ye. We xeyre kamîletin îzâ kânet mumkîn. Ya wala dibê hemla diya xwe de ê çê bibe de ma ê çê bibe çê nebe belkî bi çirikmîş diye. Bilfi'l eh. Ew hê ew ê bil ew bil quwe ew bil quwe. Bil quwe ye diyor. Tamam. Ve suğra leti yekunul hukmu fiha bil quwe. Ew suğra ku hukm têda bil quwe ye. İmma en yuellefe ma'al kubra eyda bil quwe. Ew jî ya bil quwe ve bi kubrayê re, ew maa kubra fi'lî ye ya bi gel kubrakî ku bîzatî ew kubra heye. Na na yani ya ew ê bil quwe be ya bil fi'l be. Binê dibê kî ve suğra letî yekûnul hukmu fîha bil quwe îmma en yu'tife maa kubra bil quwe suğra bil quwe ew jî bi kubra bil quwe re be ya bil kubra fi'liye re be. Suğra bil quwe ya bi kubra kubra quwe ye ya bi kubra fi'liye re ye. Welakin fi'liya geyra darurî ye. Ew maa kubra darurî ye, fazî selasû bil quwe fi'liya geyrî darurî ye, fi'liya darurî ye. Evana sê heb in, muhtacetun îlel beyanî, îhtiyaciya wan bel beyanî ve ye. Hêvî ye çawa be? وكانت من عادة المنطقيين بيانها بالخلف ورد Tamam Beyana wan muxalitata bilxulfî bê wan netîce jê derneket û reddî red bike bê nebû. Yani ku çawa be dibê binî da dibêje وهو dibê en yewxede neqîdu netîceti ve yudamme ile sugra liyentece mine şekli salis ma yunafil kubra. Tu neqîlê netîcê jê bigirî û dem bikî bi bal sûrayê va ji bo ku netîce netîce yentece şeklê salis da tê ku tersa kubrayê derkeve. Ve ya ew yudamme ilel kubra liyentece mine şeklî sanî ma yunafî suxra. Ê wexta ku munafiyê suxra be ve ya munafiyê kubra be di her diya da jî bozixî derkeve eqîm. Aqil. آه. وليس فيه زيادة الوضوح مع الاشتمال على خط كثير وسوء ترتيب. وتدا نوala وليس فيه زيادة زيادة açıkiyeti da tüne o gel ihtimal alısı خط كثير. Yani karmaşık pır ve su'i tertibi û tertîb dî neba çimkî neqîdê didî berê tesmawî didî çêkirinê elbette kî ji xwe eqîm derkeve. Ji bo ku ew aye feadele şeyhu an tilke tariqati fi hadel kitab ve beyyenaha bi beyanatin selasî. Wê beyan kiriye bi sê beyan. Ev beyan kî dixwazî jê bibêjin tam me. Em lakinnehu em ê bêjin. Em dewam kin. لكن قوله ولكنه إذا كان الحكم على باب الإمكان ئەگەر bên her cebeye û bejî eye ema mumkin e ku bibe. Yani ne ne bil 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 fi'le bil فعل بالإمكان إذا كان الحكم على باب الإمكان لكان هناك لكان هناك إمكان إمكان. Rast e. Tabî îmkana ku İmkana C'yê hebe Seyda îmkana B'yê jî Seyda ku îmkana îmkana îmkanê ye. Îmkana C'yê B ye îmkana B'yê jî E ye ku îja E îmkana wê bibe C îmkana wê bibe E aviya îmkana îmkanê. Aviya dibe îmkana îmkanê. Tamam. Wa qerîb min en ya'leme zêhnu ennehu îmkanun yanî nêzîk e ku zêhn bizanbe ev ya jî îmkanek ye dibe yanî ku bibe. Eynema yumkinu en yumkine ew maye ku mumkin e ku mumkin bibe qerîbun înda teb'î el hukmu bi ennehu mumkin. Di cem tebîetê nêzîk e ku bibe jî mumkînat. Yani mümkün mümkün ya. Mümkün mümkün ku mümkün be. Mümkün ku mümkün. Evet ya. Hada beyanul ihtilatil evveli. Evet birinci ihtilat da evvel birinci ihtilat. Ve el ihtilatu minel mümkineteyni. Tami. C mümküne ku be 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 jî mümküne ku e be. Evet. Ve kad iktefa He? Ku îca ji viya bike lazimê xwe ku C bibe E ew jî mimkun e mimkun e. İmkan be ku C bibe E, imkan e ku E jî bibe B. İmkan. Kad uktifiye fihi bi enne zîne ya'lemu bi suhuletin ewa dizane enne ma yumkinu en yumkine yekunu mümkine. Ew maye ku mimkin e ku bibe mimkin yanî dibe mimkin. Wedalike ev ya hasilê çima? Lienne şeyxe yumilu ila enne hâzel ihtilate kamilun gayru muhtac ila ziyadeti beyani. Çima dibe yumilu nabe yemilu? Male yemilu emale yemilu meyla xwe dike. Meyla wî di çêbûna ku ena evê qarçimanê ka tamamen ne muhtacê bal ziyada beyanê ve ye. Baliyê bi di mimkînata ve ye. Ve beyan zalike. Ennel mimkine huve ma la yelzemu min fardî vücûdîhî mehal. Yanî wekî însanê ku ana em bin hazir nine. Eger ku bê dinyayê ji hithabûna wî mehal lazim nayê. Mesela, فإذا فرض أن جاء الذي يمكن أن يكون ما يمكن أن يكون أ em bên C ku dibe ku C çê bibe û ew C jî dibe ku îmkana wê heye ku bibe E mesela wê gavê xerece min el îmkan el ewwel ila el vücud ji îmkana ewil hate vücudê qed seqete el îmkan el ewwel îmkana ewil ji îmkaniyetê derker bû hebûn. Ve sare C huve ma yumkinu en yekune ev. Indî ku ku C bû E û E jî dibe ku bibe B dibe C ku bibe E. Hate wê derecê. Ve sare C huve ma yumkinu en yekune E bihesebi zalikel fard. Thümme izâ furide merreten uxrâ, Carka din em têca düşünce bibin, teqdîr bikin ku ennehu mewcûdun. He? Em bê war heye. Feqet seqete îmkanu sanî eyda. Îmkana sanî ci rabû, bû hebû. Rast. Ve kâne ce bil vücûdî e min xeyrî lüzûmî mehalî. Nek mehalkî lazim. Ve kullu ma yasiru bil fardî mewcûden min xeyrî lüzûmî mehalîn lê wî mayê ku bi ferdê bibe hebû û mehal jê lazim neyê fewe mumkîn e. Ew mumkîn e. Wisa be fe îzen C yumkînu en yekûne e ya ku B ye B ya ku E ye wê gavê C mumkîn e ku bibe E îmkan e. ونجد في أن هذا الحكم ليس بموجود في الزين وقريب من الموجود فيه. Eviya bizatî di zênê de tu nama nêzîk e ku di zênê de hebe. قريب من الموجود فيه أنه إنما يحصل فيه من انعكاس قولنا. Eviya anca hasil dibe di zênê de ji eksa gotina me ya ku dibê كل ما ليس بممكن يمتنع أن يكون ممكنا. Belê kullu ma kullu ma çi? Berê me digot kullu ma yumkinu kullu ma yumkinu en yekune mumkine yumkinu en yekune mumkine. Erê. Berê me viya digot kulli ma yê ku mumkin e îmkan e ku bibe mumkin. Ê ev yê ji eksa yên bêjin kullu ma leyse bi mumkinîn yemteni'u en yekune. Ê tiştê ku ne mumkin memnû e ku bibe mumkin. Ê rast e eynûs. Ê wisa be demekî ev ya dibe mumkin a, dibe çêbûn. Ê rast. وهو أولى في الأذهان ev ya daha baştir e di zêhna de أولى في الأذهان وهو أولى في الأذهان ev ya daha baştir di zêhna de. عكس النقيض إلى قولنا فكل ما لا يمتنع أن يكون ممكنا فهو ممكن. Ev ya daha ev gotina me gotina ku كل ما ليس بممكن يمتنع أن يكون ممكنا ev ya çêtir e di zêhna de ji eksa neqîda ku gotina em neqid bikin neqîd bikin bal gotina كل ما لا يمتنع أن يكون ممكنا. كل ما يكون ممنوعة ne ممنوعة bibe ممكن فهو ممكن. Rast. Ne memnû be demekî dibe mumkin. Dibe ku mumkin. Ne ممنوعة bibe mumkin ew ya mumkin e. Erê. فهو ممكن وهو المطلوب. مطلوب jî ê ku ne memnû'ê ji îmkanê bibe îmkan. Ê rast. A mesele em bira bisekin. Tu zanî. Hûn çend deqîqe? Em bisekin. Wala çend deqîqe. Me 17 deqîqe xwendiya. Erê. Tu zanî. Bes e bes. Wala me heta bira mutala kiriye.